Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Nan kito hormati tantunyo para pemuka-pemuka masyarakat, angku-angku, niniak mamak, imam khatib, cardiak pandai, suluah bendang dalam nagari, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Selanjutnya yang kami hormati tentunya para pengurus pembangunan Musala Nurul Yakin Benteng. Datar Baso. Datar. Datar, datar. Datar Baso. Datar. Datar. Datar, datar. Pagaruyuang. Selanjutnya kami hormati tentunya para jamaah, baik bapak-bapak maupun ibu-ibu, baik yang barado di luar ataupun yang barado di rumah. Ambo dak manyangko, Bapak Ibu, magrib bisa seramai ini. Tadi dalam prediksi ambo, ado padusi duo saf, laki-laki satangah saf. Kironyo ko siko panuah Musala Nurul Yakin. Tarimo kasih pangurus, ambo berbangga diundang dek dunsanak di siko. Insya Allah tadi kami acara di Baso Zuhur itu, di Baso, magrib di sini. Insya Allah nanti ba'da Isya kami mangaji di Talawi. Tahu Ibu Talawi? Talawi dak tahu Ibu? Ambo nan jauah dari Pariaman, tahu ambo Talawi ajo. Baik, terima kasih kepada panitia, ibu-ibu, apak-apak, para pengurus yang telah menghadirkan kami di sini. Pertama sekali, mari kita semua bersyukur kehadirat Allah Ta'ala di atas segala rahmat dan karunia yang diberikan kepada kita bersama. Dan selanjutnya kita bersalawat kepada arwah junjungan kita, yaitu Nabi besar Mustafa Muhammad. Ulang baliak, Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Janji lah kito arek dunsanak, padang lah kito ukua, kito di ateh dunia ndak lamo lai doh. Tu parjanjian awak jo Tuhan. Wakatu awak ka lahia ka ateh dunia, janji lah sudah bahwa sesungguhnya kito di dunia ko sabanta nyo. Ah, bantuaknyo nan ka lamo ge dak tahu deh tu. Mak, ka bara umua mak ni, Mak? 25 lah. 25, bodoh lah pada laki. Lah 65, Mak, eh. Alam kira tu, Mak. Yang paling tu kat 3 tahun lima mati. Astagfirullahaladzim. Nah, Bapak Ibu, maaf, ambo ndak lo bacirik ke muncul, ambo maingek-ingekan. Kalau lai takana, tu kaji ambo, eh. Kalau lai takana maso iduik ka batuka jo mati. Kalau lai takana maso dunia ka dituka jo akhirat, kalau iko lai takana, insya Allah, Musala Nurul Yakin ko rami taruih sajo. Tapi kalau manusia data ko, dunsanak ambo di data ko lah ndak takana dinyo maso ka mati lai. Kalau lah ndak takana dinyo maso dunia ko ka batuka jo akhirat lai doh. Mako terjadilah, Bapak Ibu, urang maleh sumbayang, maleh ka musala, maleh ka masajik, maleh berwirid. Kenapa? Karano ndak takana-kana maso inyo ka mati. Banyak mana-mana kayak gitu. Ya, buat itu. Wah, kalau orang Aceh bilang, Ado lagi urang tu. Tak di bawah situ. Lah, jadi apo dasar kaji kito di tahun baru ini, Dek? Kini kito telah memasuki hari ke-6 tahun Hijriah. Salasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Hari ke-6 tahun baru Hijriah 1443 Hijriah. Apo yang harus kito buek? Apo yang harus kito kaji, dunsanak? Di lahiriahnyo mungkin umur anda batambah satahun. Patang umur dia 42, kini lah 43. Di lahiriahnyo, pado sabananyo, Bapak Ibu, batambah mangko jo bakurang. Samakin lamo umur dipakai, samakin dakek kito mati. Baa dek dunsanak ambo sakali, amuah awak mati? Kan agak ragu je tu. Dia amuah awak mati? Sia dulu? Tanyo lu, sia dulu? Manga ambo dulu? Ambo dulu lah, jadi lu haji yang sia dulu. Ketika ia mengenai awak, dia sampai dia mati. Ah, aduh, ni tibo, eh. Lagi mau lah, bukan. Saya buka, oh, iyo, ni kalau mangaji lagi sana lapan, kok. Coba, 52. Ah, itu lagi Isya dulu, lagi jam 8. Kenapa Isya saketek kemana, Bapak Ibu? Sebab jamaah masih banyak pada tibo. Lah, jadi, tahun baru Hijriah, walaupun lah 6 hari Hijriah berjalannya, tapi kita tetap semangat. Isi Hijriah, isi ibadah. Kenapa? Pindah. Hijrah tu bahaso Arab, bahaso awak e pindah. Pindah dari ndak sumbayang jadi sumbayang. Ambo yakin urang Data ko banyak ndak sumbayang, Pak. Ko kini di ambo tibo banyak surau yo. Tadi yo nak pindah. Makasih, Bu Epi, maundang ambo, langsung dituruik ambo ka kadai nasi. Tapi nasi wak dari banjir makan awak. Dituruik lai tadi, kiro jo pindah juo banjirnyo duo kali. Ah, beko etong tu, Be. Barangkali Muhammad Arif makan di Purnama. Ah, donatur e, macam itu aja. Usuak banjir dari kopi itu. Allah ya. Jadi Bapak Ibu, kok, tu, yo, mana baik, ya. Bahayo undang kopi, ha? Yo, tu buruk salahnya. Allah ya. Jadi, persoalan kaji kito, hijrah, artinyo pindah. Pindah, kito ko lah baik dulu. Kito dah baik, kito sudah bagus, kito dah sempurna, kito dah baik, kito pindah kapado yang lebih baik. Contoh, contoh yang paling capek bana ibu mangarati. Tahun patang ko, Bu, bara kali ibu sumbayang sahari samalam? Tando ndak bara sumbayang kan, nanti Allah baliak liak. Oi, bara kali sumbayang sahari samalam siko? Tahun patang ko, Bu. Tahun kini buek anam lai. Tambah jam 9 pagi, Bu. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى، ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى، فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. Sakali-sakali, Bu, jan tiok ari bana, latiah lo ibu dinyo. Sakali-sakali hari Kamih, hari Sinayan bisuak. Awak sumbayang duha. Suami lah pai ka rumah bini ciek lai. Apo ibu galak? Biaso main tu nyo. Kalau kami laki-laki ko bini ciek duo biasonyo, Bu. Tapi kalau urang padusi bini balaki duo jo ndak buliah doh. Mati beko. Jam 9 pulang ciek, 10 pulang lo ciek lai. Ndak basai ibu lai tu. Tapi kalau kami laki-laki, ya bisa kini pulang kamari, ya bisuak pulang kamari lah. Ha. Nah, duha. Ini artinya ada hijrah kapado yang lebih baik. Kemarin sudah sholat, sekarang tambah sholatnya lagi. Kalau tahun kemarin jarang bana bapuaso, tahun kini puaso, ya, Bu. Ini puasa Asyura di Ambang Pintu. Kito ituang hari, bo. Kini ari lah 6 hari. Puaso Asyura tu di ari nan ka-10, hari nan ka-9, ari nan ka-11. Bilo ari ka-9, cubo ituang. Kini ari ka-6. Bisuak ari Sinayan, ari nan katujuah. Salasa kalapan, Rabaa, ah, puaso ka. Kamih 10, berarti Rabu, Kamis, Bu Pi, poso Bu Pi, Bu Pi mambaok urang ka surau, jan cubo nak poso Bu Pi. Oh, kami nan anu lah, jamaah besok, oh, poso. Oh, Bu Pi pangurus, pangka, ketua hadir ketua hukum tadi. Alai kaji malam tadi, ah, kaji puaso, tapi ndak sudah urang datang ka poso doh, Pak. Samo Muhammad Arif tu manggadokan kasiak ka buluah. Kasiak di tahu ibu. Kasiak dalam tu, ibu. Kasiak di tahu. Nyo aniang, eh. Malah mek je dah tu. Ah, digadoan kasiak tu ka buluah, ndak ado nan tingga. Samo udah tu lo dakwah, Pak. Lah dakwah ulama-ulama, guru-guru, ustaz, Abu Somad, kira tak sangka, kau tahu. Tapi urang sangka model iko je, yo. Urang datang model itu je, yo, nan sumbayang indak jo sumbayang, nan indak bakasapoan indak jo bakasapoan, nan indak mambayia utang indak jo mambayia utang, nan pagunjiang tambah pagunjiang, jongkong-jongkong jadi gunjiang. Takarana deden Muhammad Arif tu nah, sagagah tu, alah babini agak tinggi. Alah, patang lah babaok urang rumah ibu, sabok-sabok di kopi. Lah babaok urang rumah tu. Tadi lah ka babaok tu baliak tu, ibu. Pi maleh babaok ibu kali mana. Oh, anu tu, kopi tu kan nasi purnama tu ni. Patang kami ibu lah dibawa dia dah jauh raun ka Pagaruyuang. Dulu aku ka Pagaruyuang, tu jauh rami bana urang tu. Patang bapak langang bana. Ado juo kopi tu. Kopi tu dah yo tadi dah lah, oke, om, sekolah makan datar. Nah, kami di masuak. Dulu Pagaruyuang tu kami pai situ rami bana, daripado guru-guru di situ. Patang macam lihat tu, baliak KN tu je. Lah, tujuah je urang nampak tu. Lah, ya. Jadi, sasapunyo covid tu lai. Covid lah habis, lah salasai lah. Kok bisuak anak ka sakolah, wah, kalua zona merah. Sia mamerahan? Sumbarang takana die jo. Kan bisa je naluri wak tu nyo pun, ah. Bisuak anak-anak ka tatap muka rencana baru tadanga, ah, kalua zona merah. Samo patangonyo awak ka sumbayang rayo haji, ah, kalua PPKM, mano, boy? PPKM lakik tanggal 20. Awak sumbayang tanggal 9, 19, nyo 20, anu, eh. Alah, pi ka sumbayang, nyo, eh. Di mandok yang salah nampak bana. Pi bialah itu karajonyo pamarentah. Kito sabagai warga negara yang baik, kito hormati sajolah. Kalau kito buruak pamarentah, Pak, samo jo malapuak aia di dulang aja lah. Betul lah. Kok camaik, camaik awak, bupati, bupati awak. Alek gubernur Mahyeldi, gubernur awak. Kok Jokowi tu malah kuruih mamikian awak kini. Lah getek nampak tu. Lah naiak je bau tatap besek ko tu, ah. Lah agak ko je kecek empat rambut. Pada. Awak dak tahu dasar mandasar tu doh. Nan jaleh nampak awak nyo kuruih lah. Lah, kuruih empat rambut je. Ah, jan ado bana awak ka Jokowi tu, deh. Ya, je lah. Nah, kini kembali ke persoalan kita. Apo kaji awak kini ko? Hijrah kapado yang lebih baik. Kita sudah baik, bagaimana lebih baik? Kita sudah beribadah, bagaimana meningkatkan ibadah? Mungkin tahun kemarin ibu-ibu kita ndak tamat Quran. Quran ko, ah, ambo ndak mampatakuik doh, Bu. Kalau ado urang Islam, salamo iduiknyo ndak tamaik Quran ko dinyo mambaco di rumah. Salamo iduik. Salamo iduik. Kini kan iduik jo raso dah. Sia nan lah mati jo tunjuak tangan. Kalau lah iduik, salamo wak iduik, Quran 6.666 ayat ini salamo iduik. Kalau ndak tamaik mambaco salamo iduik, dikhawatirkan lah tuo nanti pangana ilang. Baso siko e didik. Tahu urang siko didik? Pikun? Tele? Ma nan rancak didik pado tele? Ma ibu piliah? Samo bapiliah kaduo itu. Iyo. Inyo ndak manga-manga diri tu dia apa dapat. Ndak sempat baco Quran, ndak sempat salawat, ndak sempat sadakah, ndak sempat ka musala. Urang nan banyak ka surau tu, ndak satu surau. Ndak talaki deh, banyak lo nan paralu ka ibu rombongan ke. tadi, kullu nafsin zaiqatul. Awak ka mati, Pak. Sabanyak-banyak pitih tingga. Sagancak-gancak istri tingga. Satinggi-tinggi pangkek tingga. Ah, apo nan ka buek paniang nan kalian? Buek umah rancak-rancak, mewah-mewah, mati. Ado nampak dek urang bakubua di umah, eh? Si anu tu umah rancak, dipakai eskavator untuak manggali umah. Ah, bakali ko pakubua si anu, apo kato lo pakubua, eh? Umah, eh, ka dikubua tidak ada. Tu baancak ko, biaso-biaso je tu sanak. Kalau badunia tu biaso-biaso je lah. Kalau ado garih dikayo Tuhan, alhamdulillah. Kalau ado garih jadi anggota DPR, jadi. Kok mancalon awak jadi anggota DPR di suak kon, Pi, Pi, mancalon awak, Pi. Nyo awak mancalon tu ndak paralu manang juo neh. Nyo nan ka manang tu lah ado urang, eh. Awak partai Gerindra, PKS, awak cek partai namo kolek Golkar, P3. Apo je, eh? Demokrat, Gerindra, Garuda ge tu partai ndak. Wah, partai ko ndak apo, eh? Garuda Pancasila, Partai Garuda, ah, Partai Gerindra. Mancalon awak tu bausaho lah, tapi jadi ndak jadi, manang ndak manang, itu keputusan la ilaha. Ini penyejuk jiwa tu sanak. Hati akan tanang, jiwa akan sajuak, bilo lai disarahan ka Tuhan nyo. Dah, ajo tu, cewek ajo tu nyaman. Tampek lari ka Tuhan. Tuhan tantu deh, Bang. Tuhan tantu deh, Bang. Kalau ado awak pai ziarah ka Undaan, Bu, tahu ibu tu, urang di Undaan tu manyabuik Tuhan tu Tuhen. Nah, jadi apo penenang jiwa? Panyajuak batin itu apa? Urang banyak lari ka pil, Pak. Kalau lah sakik kapalo, stres nyo, Bu, insomnia, namuah lalok, atau dibalinyo diazepam, atau dibalinyo CTM tu dah jumah, atau dibalinyo pil penenang. Salah. Bado lamo tanang tu, salamo makan pil. Kito urang muslim, kito nan mandanga kaji dari guru, ubek daripado saluruh parmasalahan hidup, parmasalahan frustasi, mukasuik ndak sampai, diama ndak pacah, rencana ndak terjadi, cita-cita ndak tercapai, banyak urang yang frustasi. Kito nan lai mangaji ka surau, mako ubeknyo lah, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Ingeklah kapado Allah, hati akan tanang, dado akan lapang. Tapi ado nan ironi bana, Pak. Nyo sumbayang, sumbayang, tapi Tuhan ndak takana dek. Kan bahayo tu, Pak. Sumbayang, manyambah Allahu Akbar. Sajak mulo mulai sumbayang sampai sudah, ndak ado Tuhan takana dek. Nan takana dek laki nan partamo. Suami awak nan partamo tu sabana sayang ka awak, tapi baa magak ane mati. Iyo kana uduak, iyo kana, suami nan kaduo ko saba salahan ka kurang aja. Bari maudu bele ko ndak amuah awak, banyo malakek tangan, abalaki wak ciek lai antah tayo tendak. Assalamualaikum, assalamualaikum. Sudah sumbayang jariah. Ba jariah ni takana laki den katigo den ni. Baa mangko pangana ka suami ko? Baa mangko pangana ka dunia sadang sumbayang tu? Jawabannya, karano nan dikanai ndak tantu. Nyo mangana Allah ko jan main-main, Bu. Kalau ndak tantu, Tuhan ndak bisa dikana. Cubolah, kana di ibu, ayah ambo kana di ibu, ambo tunjuakan ayah ambo namo ibu, ya. Ayah ambo tu namo Sutan Bandaro. Ah, namo, sabuik namo baru sowak dia tu. Namo ayah ambo tu Sutan Bandaro Suma, Bandaro Suma. Suma namo. Gagah urang ibu. Eh, anak je lah gagah. Ah, cubolah bu kana di ibu, bisa di ibu mangana ayah ambo tu. Namo e lah tu, namo e Sutan Suma lah tu ibu nak. Lai tantu namo e. Cubo kana. Kana cubo sabuik pulo. Lai bisa dikana. Oi, dunsanak, lai bisa dikana urang e? Indak. Awak nan tantu namo e jo baru nyo baa mangana urang e. Model tu lo ka Allah. Sia namo Tuhan awak dunsanak? Oi, sia namo Tuhan awak? Allah. Cubo kana. Oh. Oh. Lah tabaliak encek mato mangana Allah, namuah takana. Jawabannya apa? Karano ndak tantu. Nan tantu dek awak namo e jo nyo. Kadang nan batua tu 99 apa tu? Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Mukmin, Muhaimin, Al-Azizul Jabbar, Mutakabir, sampai Ya Zul Jalal Kiram. Apa dek awak namanya? Tapi siapa dia? Baa caro ingek Allah, mako ka bisa tenang jiwa, ala bizikrillah tatmainnul qulub. Baa mako bisa mangana Allah, bisa manenangkan hati, baa caronyo? Kaji dulu sipaik Tuhan. Nyo mako ka tantu dek awak Tuhan tu, Pak, dikaji sipaik dulu. Disangka ko urang batarikaik ko, Bu. Hayaik, alemu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, kalam. Tolong sudah ko wirid tiok minggu tu, pi cari tuangku, ustad nan tantu die Tuhan. Jan dialua jo ya ayyuhallazina amanu je tiok minggu. Tiba-tiba ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu taruih. Cubo tanyo ka otai, tolong tunjuakan kami baa batuhan ka Allah. Mun itu kaji, Bu. Badudukan kaji tu, nek, iko nan hijrah. Dari dak tantu Tuhan, kenal dengan Tuhan. Bagaimana konsepsi mengenal Allah? Kenal dulu sifat ma'ani nan tujuah. Allah hidup. Awak iduik lo tahu? Samo iduik awak jo Tuhan? Tidak. Allah hidup lagi menghidupkan. Kalau awak hidup, hanyo dihidupkan. Bado lamo awak iduik ko, santai lah je mah. Ha? Galak-galak je mah. Mak tu tertunda nasi mak dia kata. Lain ado mamak mambao piti ka surau kini. Ka surau sajik ko, mambao piti ka surau kini. Ah, tu beko kito kaluan lah. Jan pakai karanjang lah, karanjang 2.000 nyo kopi. Kami beko baturun, tapi surau ko lah sudah pun tadi gue. WC, kalau di ibu sakarung simin surang tu. Insyaallah. Ah, sakarung simin tu 63.000 yo tu. Ah, di ambo turunan harago e 50 pi. Ambo satu lebih ko gak satangah tu. Iyo tu kalau mamandian kudo tu awak lo, Mak. Masa kudo suruah mandi awak indak, awak basuah aia dulu. Nah, beko masalah sadakah, beko jan jo iko, jo, iko ndak buliah, kalau 2.000 masuak dalam ni. Nah, kito beko gaya Pariaman, kito main sakarung surang je. Dajun ndak usah lai, sabab makan kami je lah 200.000 di pagi tadi. Nah, dajun kalau tak basadakah, dajun beko kopi jan timo lai. Pitih lapeh, patang ko pakai bola kato lo. Lah iyo lo, ko tadi kami lah iyo lo baliak. Beko kalau sadakah dajun ndak usah lai dajun. Lah, beko masalah pambangunan. Kini masalah e tu manganal Allah. Kaji dalam Islam tu ampek. Nan partamo syariat, nan kaduo tarikaik, nan katigo hakikaik, nan kaampek ampek ko tantu ne kalau muslim. Tapi kalau jo syariat je, sumbayang, puaso, bazakaik, naiak haji, jo baru nan tantu dek awak. Sumbayang, puaso, bazakaik, naiak haji, itu men nan tantu dek awak baru, Bu. Awak nun beragama. Kenapa? Kato Rasulullah, kato ahli sufi, awaluddini ma'rifatullah. Awaluddin, awal beragama mengenal akan Allah. Baso awak e, kalau iyo baagamo urang tu, tantu die Tuhan. Ko manga Tuhan ka tantu, sipaik e jo 20 kadang ndak tantu doh. Tapi alhamdulillah, urang datang, ambo yakin, Pak. Urang datang, urang sangka ini, urang Tanah Datar, ambo yakin, Pak, kajian sipaik 20 tu lu mangaji, kami lepak urang siko lah mangaji, Pak. Sabab ambo caliak, Bu, pi kalau Bu Dajun, kalau bulan Safar tu, Bu, urang Sangka ko banyak pai ziarah kauliaan. Tu manandokan urang Sangka ko mangaji tasawuf tu, Pak. Urang yang indak mangaji tasawuf tu, Pak, ciri khas e maharaman ziarah. Maharaman badoa. Mode awak sudah sumbayang baco subhanallah tadi tu banci nah itu ko. Sudah sumbayang baco subhanallah. Lai ibu sato tadi. Yo bana lah ko. Mambaco alhamdulillah di sato alhamdulillah. Baco Allahu Akbar di sato. Mandoa urang di amuah awak maamin. Ah, tu tando awak urang baagamo tu. Ado lo paja tadi ko. Sudah sumbayang tu lari meh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Ah, lari je. Malaikat tacengang lo, kama ang, cek malaikat. Tacirik ang. Kecek malaikat, paja ko tasasak tacirik. Kiro e nyo maleh batasbih, nyo maleh bazikir mah, nyo maleh batahmid tu sana. Nah, inilah surau. Lah barasiah, lah mewah, lah standar surau awak mah. Sudah ko, sudah lah MCK, sudah lah terase, lah bagus surau awak. Awak anggelah, kalua lado. Nyo dalam gulai tu ado lado, ado garam, ado asam, ado ciek lai. Ah, ciek lai, Bu. Kambia, santan. Kecek santan, waden nan lamak. Iyo. Kalau ndak di den, ndak ka lamak gulai ko doh, kato santan. Ah, kecek garam, lamak nan kalau ndak di den, ndak ka baranceh den doh, ndak ka gagal masin garam doh. Ade den apo masin? Ah, kecek asam, kalau ndak di den, ndak ka taraso asam gulai ko doh. Ah, cek lado jadi kuinyo batigo deh, kalau ndak den, ndak padeh jan, ndak ka taraso gulai doh. Ako yo tak kacau di lah, den sako yo ndak pulo den, den kalua, kecek garam. Lalah amba gulai tu. Kalua garam. Dah tu kalua lo lado, dak ado padeh lai. Dah tu kalua lo asam. Ah, tingga lauak je bulek dalam tu. Mode tu nasib surau di kampuang kadang tu, Mak. Baru sudah je surau nak kaji si A, waden tu nan mangurus. Agak disebut, kalau ndak den cari dana, eh. Yo kan santiang jadi na diang, Mak. Agak je, kalau ndak den nan mancari tukang, eh, mana ka sudah tu, tu. Ka surau ko yo takadang bailang, eh. Kalau pai surau lah. Tingga awak tigo suko je, eh. Iko yang dikhawatirkan. Jan sampai umah sudah tokok babunyi. Surau lah sudah, urang nyo ndak ado. Baa caronyo, Angku? Caronyo model ko. Ambo yakin, Mak. Kalau magrib acara bisa sarame ini, apalagi kalau sudah isya di kopi, labiah rami lagi. Tapi kalau subuah di kopi ado urang tibo dulu. Subuah sajo tibo lalok, eh. Tapi insya Allah ko, aku masih ado juo amak aku tibo, ya. Pai bana awak tapi sudah tibo, eh. Anak-anak tu ujung aja sikit. Oh, Isya ni sangat 8 tu. Isya sabananyo jam 7.42. Tapi di awak wirid, awak buek jadi jam 8 dah malam, eh. Sapakai awak undur Isya sabanta, ko? Mana sudahnyo, mana? Kaji nu malam, eh, ko? Kaji wak ciek baru nyo. Apo kaji wak baru? Tingkekkan volume ibadah. Itu kaji wak baru ciek, ah. Tingkek volume ibadah mukasuik daripado sumbayang biaso ndak pakai sunat, kini sunat. Biaso ndak baco Quran, kini baco Quran. Biaso ndak salawat Nabi, kini baco salawat Nabi. Biaso ndak ka surau bajamaah, kini ka surau bajamaah. Itu yang pertama. Isi daripado hijrahlah, pindah kapado yang lebih baik. Salasai. Nan kaduo, di dunsanak. Nan kaduo, kito sadonyo lah sapakaik tadi, ka pai pulang kampuang. Kampuang awak namonyo akhirat. Ndak di data ko tu, Bu. Ndak di dunia ko kampuang awak, dunsanak. Dunia ini bukan kampuang kito. Kampuang sia, Bu? Kampuang binatang dan kampuang setan. Kampuang awak di ma? Di sarugo, Bu. Awak dijadikan di sarugo. Minha, minda Muhammadin. Awak ko bantuak Muhammad, Bu, min kapalo, ha dado, min di penggo, da kaki bantuak da lah, Pak. Minha, minda. Dima babuek e minha min Muhammad ko? Babuek e di sarugo. Wakatu Jibril ka mambuek Adam, "Wahai Tuhan, tanah yo lah baambiak ko Tuhan asa oto puso. Yo banyak tanah aja yo." Sabab Nabi Adam tu satinggi batang kambia, 60 eko. Gadang pangkalangannyo sagadang batang kambia. Gadang pahonyo sagadang batang duyan. Ampang galo gadang talingonyo gati. Padahal incek matonyo gadang pado kapalo awak tu aja. Ah, tak bagagat. Kalau dibaco sadoe bagalah kagadangan duwe gati. Lo nanggal lah. Apo nak tanggal? Asik bersiang deh. Tibo di anu eh lah. Iyo, cubolah bayangkan tangannyo sadang batang. Iyo. Oh, pangka paho sadang batang. Ya, tu anu itu kadang lo. Hasilnyo nanggal lah. Iyo sampai izin tangan awak dia. Iyo, tunggu dulu. Alah sudah. Mak jangan lama nak ambil dulu, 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 Mak. Mak duo, kalau mak galak dulu. Kalau mak satu, galak dulu. Kami nak punya-punya kaki kan tadi ya. Alah diancuan aia, anu ko, tanah ko, tanah itam, tanah kuniang, tanah putiah, tu mako awak di Indonesia, di dunia ko ado tigo macam warna kulit. Alah sudah tanah tu, tanah liek tu diaduak. Kecek Jibril, "Wahai Tuhan, tanah lah ambo ambiak, tanah lah ambo ancur, tanah lah ambo aduak, tapi Nabi Adam ko baa bantuak e ka dibuek, wahai ya Allah, baa bantuak e?" Kecek Allah, "Wahai Jibril, engkau caliak itu di surga Muhammad." Bantuak Muhammad itu, weh. Caliak kapalo min, caliak di dado ha, caliak di pinggo min, caliak dari min ha min da. Tu mangko urang tuo mangaji tajum, asa alam ko dari Muhammad. Asa dunia ko dari Muhammad. Aka cek tu, "Wahai Muhammad, kalau ndak dek gara-gara engkau, ya Muhammad, ndak ka den adoan dunia ini." Di dunia ini asalnyo dari Nur Muhammad. Sampai ka situ kaji nak, Ibu. Baru duduak paham awak. Ya, ya, lazi, ya, lazi, namanu, mo nak manyalah, kan ambo kadang dikicuah je urang tuo, kadang dia sutai. Urang sutai, ayo, lazi, namanu. Katibo lah, ayo, lazi, ayo, lazi, nak ka manu, taruih jo baco. Ndak, ya, lazi, namanu, tunjuakan ka masyarakat tu asa alam, tunjuakan ka Tuhan, tunjuakan ka Nur Muhammad, tunjuakan ka sipaik 20, tantu dek Tuhan, baru tagaso baagamo, saudara. Kalau Islam, Tuhan bana dak ka situ, rugi saudara yang hadir. Nah, ka dijadikan Adam, dibuek bantuak Muhammad. Lah jadi Nabi Adam, Bapak Ibu, sudah tu kecek Tuhan, Dam. Wah, jan mampia-pia urang kayu lah. Ko sandiwara Tuhan untuak malatakan manusia ka ateh dunia. Diagiah batang koldi sabatang. Sia kalau mampia batang koldi ko, mai, Dam, amakan buah koldi ko, angkan tacampak ka ateh dunia. Dek ubili bakayu dek Dam ko deh. Dam, kayu ko namoe koldi, Dam. Sia nan mamakan kayu ko kekal di sarugo salamo-lamoe. Sia nan mamakan, dibaliak dek ubili ko mambaliakan patah. Sia nan indak mamakan buah koldi ko, tacampak ka ateh dunia. Dalam mak rayu tukang ganduah, batuka cigak jo baruak, baimbuah lo saikua kabau ka lo, Pak. Kabau aja. Alah, lah, makanya Adam, tacampak Adam ka ateh dunia. Artinya apa? Artinya bukan di dunia ini kampuang kito. Kampuang kito di akhirat. Untuak pulang ka akhirat, iko kaji malam kini, Bapak Ibu. Caro pulang ka akhirat, nan partamo sakali, Bapak Ibu, pagajai mati. Ambo ulang baliak, pagajaan mati. Jan urang mati, awak mati je, Bu. Mati ko ndak bagaja payah tu sanak. Ko kadang-kadang mati lo, eh. Sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, itu lah mati je. Mati a namo itu tu sanak. Mati a? Mati anjiang ado. Mati anjiang, pi awak dicaliak mati anjiang. Awak dicaliak lai lo jahek uni ko. Mati a namo mati anjiang. Lah, jadi kaji awak kini pelajari mati. Kato ahli sufi, "Mutu anfusakum qabla an tamutu." Bahaso awak di sana, "Matikan dirimu sabalun." Bahaso kampuang bana, pulangan milik Allah sabalun diminta, ma milik Allah. Tubuah awak dari api, angin, aia, tanah. Sia mambuek? Sia mambuek tanah? Mambuek aia? Mambuek angin? Mambuek api sia? Tu anak-anak ambo nak ko baa nak mangarti baa. Oh, urang, nan urang tolong jawab, sia manjadian awak? Nan urang je, nan indak urang aniang lah. Sia manjadian awak sanak? Kalau Allah manjadian awak, bararti nan mampunyo diri awak ko sia? Allah kan? Ah, pulangan diri kapado Allah. Caro e nanti lah jo. Jan kini je tunjuak ka jiwa salah, eh. Kini lah nak muai ndang awak salah kali lah. Alai patang ko lah tamaik mah je. Baa caro e? Ah, tu jo tarikaik tu, ah, dikaji yang karajo tu bukan kasa. Sudah tu nan ka dipulang ka Allah tu ko. Kulik dagiang ubek tulang, hati jantuang di api di tanah. Kalau pulang kulik dagiang ubek tulang, tingga di dalam e hati jantuang, rabu buah pungguang. Sudah tu nan ka dipulang lai. Hayaik ilmu, kudaraik iradaik, samiak basir. Iduik tubuah kalau iduik nyawa, iduik nyawa kalau iduik Allah. Cubo caliak ambo. Iduik tubuah dek iduik nyawa. Iduik nyawa dek hayat Allah. Tubuah nan iduik ko, nyawa nan iduik ko, apo Allah? Cubo jawab. Danga baliak. Iduik tubuah awak dek iduik nyawa. Iduik nyawa ko dek iduik Allah. Tubuah nan iduik, nyawa nan iduik, apo Allah? Allah. Ha, tu nan mambulang tu. Sabalun awak mangaji, Pak, Pak, awak nan iduik, Pak. Lah mangaji awak kecek ati awak, Allah nan iduik. Sampai kudaraik, bagarak tubuah nan kasa, kano bagarak tubuah nan aluih, bagarak tubuah nan aluih, kano garak Tuhan. Awak nan bagarak apo kecek Tuhan di ateh langik tu dah jo. Sadangkan awak je manggarik bibia Muhammad Arif, ha. Bibia mo manggarik pado awak. Ndak manggarik surang tu doh. Mangko manggarik bibia ijau takulai mo, ha. Kan ijau kan, ni tanah merah tu. Ah, ni kan. Mangko manggarik. Sia manggarikan tu ko? Nan manggarikan yo Allah. Ndak mungkin manggarik surang. Tu kaji, eh. Kalau manggarik surang jo tu, ndak ado Tuhan namonyo. Ah, pulangkan kudrat kapado Allah. Pulangkan iradat kapado Allah. Tu artinyo apo? Mamulangkan milik Allah sabalun dijapuik. Tapi beko dunsanak, nan mananam lah datang mancabuik, nan mampunyo lah datang manjapuik, samintaro sagalo punyo e lun dipulang lai, Bu. Dirabuiknyo, Bu. Nyo dibanjunnyo. Hayaik Tuhan punyo diangkek, so. Ndak ado tunggu lu, kaik den babini lu, ndak ado tu. Pikir urang tu pi. Ado diak ambo si namonyo si Ropi. Si Rapi. Nyo ka baumah cana lai. Jan sampai dulu lo malaikat mauik tibo pado bini. Yo, kalau minta permisi, kamu ka sapa? Ah, tunggu lo. Adiak ambo tu lo bini lai, yo, kan? Sa, inyo nak minta permisi ke, tapi ditaragih aja piko, takut tajam sampai kayu suara. Kalau ndak jo baumah lagi kayu suara, awak mambaumah langsuang dari kiamat lai. Panggil bawa. Apo? Nah, awak bagi sugesti ko. Jadi, artinyo malaikat tak ado tunggu-tunggu, Pak. Jadi, oleh karena itu, kajiannya apa? Waktu hijrah ini, kita kaji baa caro mamatikan diri sabalun mati. Kan itu kajiannya. Caro mamatian, pulangan tubuah kapado Allah, pulangan nyawa kapado Allah, pulangan sipaik kapado Allah. Caro mamulangan, mangaji dengan guru masing-masing. Salasai ciek lah. Tarakhir, karano sagantak dangan bapulang, sarangguik tabuni baliang, ambo sampaian kaji nan patang ko, tibo nak tibo, harus patang ko, sabalun mati kan urang siko ambo tugaskan maabihan doso. Lai ado awak badoso kiro dunsanak? Doso tu ndak buliah dibaok mati. Kalau mambuek doso, silahkan. Kok ka bagunjiang, kok ka manciluik, kok ka bamudo, kok ka bacewek, kok ka bazina, bueklah nan katuju. Tapi ingek, jan dibawo mati. Apo ado nilai? Iyo, ancik nah dulu. Awak ni sasalah caro, eh. Pikia dulu. Badoso si boleh dunsanak ambo, wahai urang Gatak. Badoso buliah. Nan indak buliah tu ngapain? Nan indak buliah mambawo doso mati. Kalau doso dibawo mati, narako tantangannyo. Ndak ka talok gai di urang Data, ko masuak narako surang lah. Jo talok surang narako jo. Tu galak jo. Tunggu, Pak. Ambo tu indak bana. Ambo pado masuak narako, dia lah masuak sarugo, kato lah ambo. Pado masuak narako, nah, dia masuak sarugo. Wah, kalau dia lah badamai, Pak. Masuak narako lah, ambo dia masuak sarugo. Di doso nan tigo dibaco di surah Benteng Pertama, doso tubuah, doso nyawa, doso hati, semuanya kita miliki. Doso tubuah namonyo lah doso pertama. Pa dateh pa, siak dateh siak, pa. Doso nyawa, sin bawah si, ra ya bawah ria, si. Doso hati, mim dateh mu, nun dateh na, pa ya bawah pia, muna. Nan tigo tu, Bu, kalau ado dek awak salah gaciak, kaka awak dalam narako dek. Kaka ko ndak babangkik. Pasiak tu apo ko? Tahu lai bakarajoan? Sumbayang tu basuruah atau batagak? Sumbayang basuruah batagak? Sumbayang batagak. Setan managak ibaratnyo. Ulang baliak, solat sumbayang basuruah batagak? Suruah. Puaso? Suruah. Bazakaik? Suruah. Naiak haji? Suruah. Bagunjiang? Suruah lo tu. Alah tantu dek dunsanak ambo nan ma nan basuruah jo nan batagak tu, ah. Ah, kini pertanyaannya, baa caro maninggaan doso tubuah? Baa caro maninggaan doso nyawa? Baa caro maninggakan doso hati. Kan itu kaji ambo utang ambo patang mah. Sia nan pai ka surau-surau lakang bentiang patang mah. Ado namo surau tu, Jum? Al-Ikhlas. Surau Al-Ikhlas, lakang bentiang. Tapi urang rami pado ko patang sinan. Limo kali sarami ko dah mungkin lah. Ado rami bana situ. Ah, mangkaji bulan puaso tu kan, tigo tiga. Baa caro maafin dari tu. Doso tubuah pasiak. Ubeknyo iman. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhiri wa qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Samparono iman. Urang kalau bariman, inyo ndak amuah mambuek doso lai. Kalau iman abal-abal, iyo jo. Den picayo ka Tuhan, tapi ndak nampak sumbayang lah. Tu bohong iman itu. Di ubek pasiak apa? Ubek pasiak iman. Ubek siriak apa? Ubek siriak, Bapak Ibu, tauhid. Ubek munafiak apa tu? Islam. Di tigo ko nan ka dikaji sudah balai. Apo iman, apo Islam, apo tauhid. Jadi ubek pasiak, ubek siriak, ubek munafiak, iman, Islam, dan tauhid. Tigo tu kaji nan tingga ya. Tapi saran ambo, Bu, laki awak batamu, jan mati lo dulu. Awak kalau ngaji, lamo lai tu, hanyo mati disuak. Apo ka dapek lai? Jadi, oleh karena itu, bagaimana iman yang sebenarnya? Bagaimana Islam yang sebenarnya? Bagaimana bertauhid itu yang benar? Ah, itu yang akan kita kaji dari Bapak Ibu. Mudah-mudahan tahun baru Hijriah ini, ambo hadir di sini, Bapak Ibu, bukan basambiak, jadi kata tu sambiak ka tarawih, sehingga sebenarnya basambiak jo. Memang baagendakan. Malam tadi kami di Pasisir Selatan. Sudah tu subuah kami di Kota Padang. Zuhur tadi kami di Nagari Salo. Anu, Paso, Agam. Magrib kami di Data, Singkarak. Singkarak tu. Pagar Liuang. Sangka, Sangka, eh. Sangkar, Batusangka. Beko di Talao, apo ko? Oh, Talao ini. Ah, Talao, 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 iyo, samo, eh. Kecek sajam dari siko, tayo, tayo, indak. Bisa pagi dak dia, ko? Bisa pagi dak dia, kan? Iyo, dak dia, dak usah, ko. Dak jadi lo, den pulang, deh, ko. Malam ko lah, dak pulang lo kami, deh, ko. Atau beko musuah lo subuah. Diagendakan nanti subuah tu. Subuah tu dikumpuan sagalo surau, subuah. Nanti, apo cik ibu tadi nak diro kan? Ndak doh jadi doh. Alo pasti dah. Ah, tempo-tempo je besok tu. Nah, jadi, Bapak Ibu, kita simpulkan kaji kita. Nan partamo sakali kaji awak tadi apa? Yaitunyo, Bapak Ibu, yo, hijrah dari ndak solat manjadi, dari ndak baduha manjadi solat tu. Yang penting, Bu, syukuran. Ibu-ibu, ambo raso, kalau suami lah pai karajo, kalau ibu ndak anu bana doh, ya, ndak ibu-ibu karya na doh. Ambo raso bacolah Quran ko agak duo ayat ka sumbayang ko. Target an, Bu. Ambo istri ambo, Bu, lah anam baranak, Bu, satiok hamil. Sabab urang padusi ko ndak pakai halangan kalau waktu muda kan waktu hamil. Kalau nyo hamil tu ado halangan, Bu. Anyo baco Quran satiok hamil tamaik Quran. Lah anam anaknyo, Bu, lah anam kali nyo manamaikkan Quran. Model itu caronyo, Bu. Kalau ibu lah tuo-tuo ko, ndak amuah diambil ko doh, Bu. Awak, bilo awak baco Quran ko, awak nan hamil lai, gitu. Ibu lah 70, hamil aja lah, Bu. Balaki ge, Bu, dia ndak ka hamil ge, Bu, dah. Awak hamil lo, nyeng ko, awak lu hamil, baco Quran. Ndak paralu hamil lalu. Bacolah Quran ko, penenang jiwa. Ini akan menyinari hidup Anda. Rumah akan bersinar bila Quran dibaca. Cubolah, caliaklah urang tuo-tuo tu, ah. Sudahnyo solat Maghrib, tapi Isya tu lagi baco Quran. Kemudian Amak Najum, ado Amak Najum di siko ko. Amak Najum tu suku Sikumbang. Ado siko, eh. Ah, yo, calolah nenek tu, cibuak-cibuaklah ka rumah, eh. Rumah eh dak mewah bana, biaso-biaso sajo. Tapi sudah Maghrib, baco Quran. Sudah subuah, baco Quran. Tamatkan Quran selama hidup Anda minimal sakali. Itulah pertama. Nan kaduo, kaji awak tadi itu maningkekkan prestasi ibadah. Jan sampai kurang. Dan terakhir, ambo bayar utang, yaitu abihan doso. Baa caro maabihan doso tubuah, Tuangku? Tingkekkan keimanan. Baa caro maabihan doso nyawa, siriak, Tuangku? Tingkekkan tauhid, cari guru tauhid. Dan terakhir, baa caro maabihan doso munafik, Tuangku? Sampurnokan Islam. Jadi kaji awak tinggai iman, Islam, dan tauhid. Alah salasai kaji nan tigo tu, bisuak dunsanak, kok nan ma nan ka mati, silakan. Awak mati lah ingku, awak matilah. Tapi kalau kini jan mati sakali. Ibadaik lun ado, sumbayang lun cukuik, doso banyak, utang lun babayia, ah, tu lah mati sajo. Jangan, jangan dunsanak. Di, itulah kajian kito, ambo sampaikan kapado saluruah induak dunsanak, mamak-mamak di sago sadonyo, supayo mandapekkan berkah, supayo sagalo ibadah ditarimo dek Allah, dan sagalo doso diampuni oleh Allah Taala. Amin, ya rabbal alamin. Mari kito, yo kan mancari simin awak sakaruang surang. Nyo kalau sakaruang 50.